Анастасия Сугоева. «Туй вылын лоӧмтор». Комиӧдіс Евгений Козлов. Кыдзкӧ ӧтчыд гожся лунӧ самокат вылын ме муні. Рытылань нёрис шонді баныс, аддза, локтӧны мен паныд дядьӧ, юр вылас гӧрд каска, зонка, орччӧн сыкӧд хаски, дворник, дозйын нуӧ краска, пӧльӧ, йӧткалӧ коляска, тьӧтӧ, водзас нуӧ миска, дама, сетка тыр дзик вискас, бус лэптӧны челядь котыр, пӧчӧ внукыс бӧрся чотӧ. Гӧгыльті да поскӧдз вои, водзӧ вывті вутшкӧсь лои, бергӧдчи ыджыд дӧдӧн, кыр бӧр гӧгыльтны ме мӧді. Мыйкӧ аддзи бокысь тшук, бергӧдчылі ӧти здук. Пӧчлысь внуксӧ чуть эг люкав, разалісны челядь чукӧр, тьӧтӧ мисканас со ӧвтчӧ, чивзӧ дама йӧрмӧм лӧддзӧн, краска банка пышйис кыр бӧр, кага босьтчис бӧрдны мырдӧн, пӧль да дворник воча-воча тангысисны син тыр кодзув, хаски увтӧ, сювсӧ каттьӧ. Сӧмын гӧрд каска дядьӧ восьлаліс пыр сідз жӧ тшапа, каскалӧн полӧм абу.